You no go comot go anywhere. You no go comot go. You no go comot go anywhere. You dey hear me? You no go comot go anywhere. Wait, wait. You no go comot go anywhere. This your hand I go break. Madam! You no go comot. You no go comot go anywhere. You dey hear me? You no go comot go anywhere. Sorry. No, but Go anywhere. You dey hear me? You no go comot go anywhere. Yo, my people, it's the people them daddy Vatri, aka Vatri Fiskatafara. Chi, I said this before and I will say it again. Inside this life, another life dey inside. And inside that life, wahala no dey finish. Whoa, you guys, I believe you remember this lady. What's her name again? Grace, abi? My name is Grace. Okay. Grace. Grace, that be the woman wey say, I was sorry that I'm laughing, oh, please. Wey say her husband does not beat her, so she's not enjoying the marriage because her husband is not beating her. That is not man enough for not beating her. I wonder why Grace has contacted me again this time. She sounded so urgent, like when I mean so urgent, so urgent. So Grace, I didn't want to hear you on phone, so I say, okay, this one you've called, let me come and attend to you. So this time, what is it you have to say to my audience? Na beg I come to come beg you. Na beg I come to come beg you. Na im make me dey worry since say I wan see you. My husband, e don reach 3 days now. Na him dey talk say he wan comot, he wan comot again. Abeg, follow me go house, make you go help me beg am, because I no wan make him come run again like that time. Make him no run again. This time when e be say him take dey house, I know say things now don dey easy for me and my children. So now, the way him dey do now, e be like say him wan run again. E don reach 3 days now when me and am dey talk this matter. Now I say make I run come meet you again o, make you for fit take come help me talk to am. Na him make me come o. Wait first, why na me you dey come meet for your family issue? Why not contact his family members? Can't you talk to his family members? Don't you have family? That family matter. My husband no dey gree o. My husband no dey gree. Lie, lie. If I even go meet him family, anybody for him family go complain, the matter go worst. The matter go worst. Him go vex well because he no dey like make anybody hear our matter, say family matter. He no dey like am. Na him make me reason am say instead of me to go family, come go complain give person, the thing now go come cause more problem. Make I contact you. Na him make me even call you. But me, I no be family. I am not family. Neither am I anybody close to him. Mine is even worse because mine is in a video format and it will go viral. E better like that. E better like that, so that you go help me talk to am. When he don see am say na the whole world, everybody na him dey watch, him mind go come down. But say na family, him go just reason am say, abeg, e no concern am. Anything wey dem want to make dem do. So me, I no go fit. Na him make me no go there. The last time wey your husband run comot for house, he say na because you dey beat am. Wetin you do am this time? Ah, this time, I no do am anything o. Madam, you don, na so the other time you tell me say you no do your husband anything. You don beat am again. I no do am anything. Na just one small style when e be say me and am do. Na him come take break hand, dey talk say him wan run comot for house, don dey talk go here, talk come here. For small style. Na small style o, new style when e be say I watch for Facebook, abi na for where sef when I take watch am online. All these film people dem when e be say dem dey act. You know say anything when dem dey act for film, na wetin dey happen for real life. So I just, as I learn am, now I say make I do am with my husband. Na him come go dey go do, go bregede break hand now, na him wan come dey come run. Ah. This your story. Abeg, what kind of style do you want to do with a man on bed that will make you? Please let me not laugh. This matter is so serious. Okay, so now you want me to join you and beg your husband? Yes, so abeg, help me beg am. I no mean any harm before. I just want make e be say make we for do this thing well, the way I take see am for film, make we do am well. Na just small explore, abi na how dem dey even dey call am, na explore. You wan explore. Ehen. I just wan explore the way people do, as I dey watch am for film, the way dem dey do am. Now I say make I do am, make I practice am with my husband so that I go explore. Na him my husband go break hand now, now dey do like say I don do am one thing. For small do one, I wan do. For small style o, small style when I go show am. Small style wey other people dey do, dey enjoy. E reach husband turn, him break hand. Na him be the problem. So, ah. No wahala. Me, I no go 100% believe your story because so the last time you carry me waka, anyhow waka, I talk to your husband, your husband come back house. Now another one. Now na style. So guys, you're going to join me why God. Grace is always so dramatic. Now na style she don go learn. New style. Ha. It is your join me as we go and meet this husband to know why he does not like the particular style, the new style she has learned for them to spice their marriage up. Thank you very much. Cheers. See, chairman, I no know wetin I wan talk. Your wife meet me, tell me something. But like the other time, I actually did not get the full details of what happened. So I came, I met you, and you explained. And I saw reasons with you and what has been happening in your marriage. First of all, let me tell you sorry for your broken arms. Your wife explained something to me. Explain wetin you explain to me, make e be say im hear am, make we know whether if she lie, you tell us say she lie. You get? Chairman, talk. No, I dey get you. You dey get me, abi? Okay, okay. Yeah, talk am again for wetin. This one wey you don, now you don seize im bag. You don seize bag. If I no follow you come now, e go dey as if to say we come late now. Una going for don go again. No, but as you come now, you see the way she take draw the bag take, abi? You see how she take draw the bag take? But make she explain, make you hear. No, she, you know say your hand no good. I no even expect say you go even follow her drag. So as you no drag sef, e good. So madam, oya, talk the talk, make him for im front now, make him hear. Okay, wetin I dey talk be say, I come to come beg you, make talk to you, make you help me beg am. Because e don reach like 3 days now, na him don dey do body go here, do body come here, say him wan comot for house, him wan comot for house again. I no even do am anything this time. Na just small style when e be say I watch for film. When I see, now I dey try to practice with am so that I go for fit dey exploit. Na him come dey do like say na one kind serious thing na I do am. As him dey do go here, do go here, na him hand mistakenly go break now, na him don dey complain say I don break him hand, him wan run comot for house again. And me, I no want make him comot for house. Na him make me come meet you. Na wetin happen be that. I no do am anything. Na enjoyment na him me I dey find for me and am. Na him Enjoyment o. Enjoyment o. Na him go come dey do am like say, come dey change am for me like say me and am get problem. But you dey hear wetin she dey talk, abi? Chairman, I don hear o. Now you hear wetin she talk. As for I like hear your part of the story. You like hear? I like hear your part of the story. If person dey talk something, make the person talk am straight. You dey see am? Make the person talk am straight. This I just come for work easily for the evening, normal baff, relax. Okay. Na she come normal. She say, ah, normal, make we get our normal enjoyment based on couple. You dey see am? Since the children dem sef don sleep, make we get our normal enjoyment. Na we come dey do our normal enjoyment o. She come say she learn one style, new style. Me, I no know where she take go learn am from. Come tell me say na so dem take dey do am. I come say, since na wetin no hard for me to learn, make I try my best. You dey see am? Make I for learn am too. Make I for learn am too. To satisfy her. To satisfy her so that problem no go dey. You dey see am o? Okay. Na I come dey do my best. You dey see am? Na my best I dey do. Already me, I go work before, but me, as I come back, normally, so I no fit do pass my best. But at least, na the style when she talk, na I dey do. But before I know na, she just change pattern. You dey see am? How? As she change pattern, as she come dey shout, say, "What, choke me, abi?" I no know the kind slangs dem when she come dey, like, dey use. Come dey, like, dey perform. You dey see am o? She don dey perform, dey perform. No, the perform wey she dey perform, which kind performance? Wetin she really dey do you? Wetin she dey do you? As in, she just like, choke, choke me, choke me, choke. Ah, ah. She dey choke you? Choke. Come dey perform, dey perform. I come dey like, I don dey even dey suffocate for where I dey. Madam, you wan kill your husband? I don dey suffocate. Na the way e go take sweet me na I dey do na. Abi the people wey be say do am dem die. E come be like say na fight me and my mate dey fight for bed. Now I come say, okay, make, as e don dey like that, I wan try comot body normal, I wan try comot body so that make I, as I dey comot body, na im she draw me come back. That process when she dey draw me come back, na no know say something dey there, na im be the fall when I fall so. As I fall na, na I take dey break hand so. Okay, means na mistake. Na, no be say she drag me with force come back as I dey try comot. The people wey e be say do am, the people wey e be say do am, dem die. I no see, I no see how the woman take dey press the man neck, dey choke the man, dey press the man neck. The man na the more he even dey do am. I dey press your neck, dey do, I dey choke you so that you go do am well. Now you dey do like say na fight you dey fight. See, Okay, my hand now don get fault that time. I come dey like, see my hand o, see. Okay, I wan try comot now. This woman no gree. She no gree. She hold me there. She hold me there. You don dey find another thing again o. You don dey find another problem again o. I no want problem o. Na enjoyment na I want o. Wetin I see when e be say I want make you do with me, na im me I do o. I no get problem with you o. Power for this one. As you can see, I'm already leaving. You don pack your load now. You no go go anywhere. You no go leave me and my children dem go anywhere. You dey hear me? You no go leave me and my children go anywhere. Nowhere wey you go go. As you no go fit behave like man, so you no go leave us go anywhere. I don credit her account. She fit dey okay. She fit dey okay, but as of now, me, I need my peace of mind. I need to go dey somewhere. I need to go dey somewhere. Oya, if you know say you be man, make you get up. That day, if I tell you say I dey inside dey shout, na our neighbor for the next door na him run come. When fit drag me comot, when be like say dem come go massage my hand. As you no be man, so how neighbor no go come hold you? As you no be man, so if you know say you be man, carry your bag now, make you dey go. You no go fit sef. I no dey stress. Madam, why you go dey challenge this man? I go challenge am because he no go try and leave this place. Who you wan leave me and the children dem for? Who you wan leave us for? He no go try am. Come comot, this your second hand go break join. Ah, madam, you dey threaten am. I dey threaten am. I no dey even, no be even threat sef. Na wetin I go do now, I dey tell am. See, as you come so, I dey respect you. You dey see am? Na im make I just sit down dey wait. You dey see am? Dey wait wetin you wan talk. If not, na comot, I go comot. You no go comot go anywhere. You no go comot go. You no go comot go anywhere. You dey hear me? You no go comot go anywhere. Wait, wait. You no go comot go anywhere. This your hand I go break. You no go comot. You no go comot go anywhere. You dey hear me? You no go comot go anywhere. Sorry. No, but go anywhere. You dey hear me? You no go comot go anywhere. No, but you Nowhere wey you go comot go. But you dey see am. Try me. No, but you dey see am. Try me na. Madam, this thing never reach. Come comot make I see you. Madam, this thing never reach like this. You don reach like that. You don reach like that. You don reach like that. Wetin go make am every time you go dey tell me say you wan comot leave me and small small children dem for house? You no know say you be man before you marry us give us, marry us keep for house. Which kind thing be that one? Abi I need to go. You no dey go anywhere. I need to. Na me dey tell you say you no go go anywhere. You no go go anywhere. This your second hand, e go break join. Madam, small small. Like this way you dey do. If man no dey get peace of mind, he no go fit wan stay house na. Why you no wan just give this man peace? Na him no dey give me peace. Because if him dey give me peace, wetin I want, him go do am. Na him no dey give me peace. Okay, so you wan just choke am make him die? Na him, see, you go, you dey try me o, you dey try me o. Madam, wait. You dey try me. Madam, wait. You dey try me o. Madam, wait. I dey tell you. Nowhere wey you dey go. You no go anywhere. See, he need to go treat. You no dey go anywhere. If this, see, I know this man. If this man comot for here, I no go see am again. Oya, na ask her say wetin be her problem. Okay, now wetin? You go tire to dey see my face because every time now I go dey contact you. You go tire to see my face o. If this man comot for here, I no go see am again o. Madam, okay, so wetin you want now? I like know wetin you want. Wetin I want be say, na two things dey involved. Okay. It's either him dey beat me for house, dey behave like man. If I do wrong thing, make him let me know say this thing wey you do dey wrong. Make I know say my husband don caution me. Or him start to dey fuck me the way I want. Make him dey sleep with me the way I want. Make I dey choke am. Make the way I want am for bed. So na so him go do am. No be say him go come dey behave like wetin I no know. Behave like bird when e be say no get feathers to fly. Madam, you don come up with this beating matter again. I say we don pass this beating stage. We don pass am, but as he no wan do well, so e don come back again. No, ma, touch my palm. Just touch my palm. You see how e strong, abi? Ah. You see how this palm strong? If this man slap you, problem go dey o. Na wetin I want. Na wetin I want. Na wetin me I want. If he slap me, peace go dey for the house. If he slap you, peace go dey for the house. Na wetin I want. Madam, see, eh? You see this go, eh? Me, I go join make your husband comot for this house. He no go comot o. He no go comot. He no go comot. I go see how you go stop. Oga, carry your things. He no go comot. Oga, carry your things, no dey go. Carry your things. He no go comot for this house. He no go comot for this house. Come comot. Camera, camera, see. Come comot make I see you. Come comot make I see you. You no go comot for this house. Camera, cut, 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 cut.